Ison rohame. Songo pasahaton ulos bangabis sulo-sulong lami marhiti-hiti lumo bitang yang lami itu hamuna amang boru lami tarlumo bima tu bere nami nang tu boru nami asa marni dia malamar pok masuk-masuk ma'awat tabar tua de bata matutu bisa luhu na nauli na dinggan naung jotak kamu na hami songon hula-hula muna marka stopul jakon berekku mai do boruku jala ulahom mai di tonga-tonga ni keluarga am tu tikina nengro maranak marboru maho bere tuhuan laklak tuhuan sikoru tuhuan anak tuhuan boru tujuluan narion asa adong dong amu saur matua jalalas marohani salut nahami keluarga am tarlumobi ma bapa dohok mama nang suak soni ma dilaiku dok di botokku las marohamu nalae doto ito nungaro parumaimu nungasau pe nasinita ni rohamuna di baga setikyon di pasu-pasu tua do ulaota las rohat tadang adong nahurang anggia manang tamu nalaiku ibotoku toktong lam tu ipasna tujulan narion terlumobi ho ito sehat to toktong da ito daw ma persa ito sian ibotokku molotung akan orang sehat to salilingon selam tu sehat na ibotokku ay nunga adong parumemo laudong amu tabana martukar pikiran jadi mungkin adikku adok sidonomu anggi diamu berekku ndo boruku ingot tamu mahatan itu atanang di pasatu amu asa marikon pa songon pa na di atau ni pati palimau ni iko pasang apa muna dua-duamu jala ikut tinggal rumah tanggamu asa unang lupa kamu tujuan niarion nak songoni itu sudi keluarga akasi solhot dok songoni dia mulai botokku ajar-ajari kamu periodo buruni bawon nalgabe parumai muna asanggia gabe keluarga siti ruona sida akka tujuan naron tarlumobi dia dopan di depata nang songoni dihita tonga-tongani keluarga salu nabotima. Di sini ada kiriman Mama Sean dari Banjarmasin. Nanti ku sampaikan sesuai dengan ya, pesannya supaya disampaikan samamu. Ini dari Mama Sean sama Sari sama Laimo Kevin ya. Nah, ya semua anak tulang. Jadi semoga Tuhan memberkati kita semua ya Bere ya. Ala adong do songon sektor manang wilayah di tengah-tengah di Pungatara Jatuh Istopul parjoloma sahatu ketua wilayah 2 alamar domisili di wilayah 2 mahamu le do itoko rumah tangga yang bahagia, rumah tangga yang satu tujuan mahamuna di dalam membentuk keluarga muna, ya. Jadi pengedua kutu mata perdengan bahasa adong dohatan itu tuan awandok hok mana panutuan manutu pulungan hok matot di Tuhan asa hok rapar saudian matutu di son huwak kami do ulus nagajang segajang matutu umur muna di dalau akan mangiring akatu akapahopu di raina ngalamusek ni ulus dah hafal saya hafal ma tu berekku dohot tu boruku di dalau di sahapal di latu hatak kabasu-pasu tuhamunu ulos terok rabu saya terok ma di hamuna boru dohot anak tak pelagodang sidohonokku intinya uloson di kota motor tabang jakon ulos pagabajangannya unang lupa oloi si paingot ido arti di ulos asa taboto jadi si paingot nami tuhamu unang lupa holanido atar songoni ba dohonokku tu berekku dohot tu boruku songoni ba hatau basa matu ketu bolate ba. Ini yang susah di bahasa Indonesia kan. Jadi kami dari Tulang sangat berbahagia kalau kami memang minta harus baru ditulang lah, baru tompul. Tapi kamu sudah mengalap atau satu hati sama boru hula-hula itu. Haha parhudul, boru raja guguk. Jadi itu boru tompul itu ya. Jadi bagaimanapun hormatmu kepada kami marga Sitompul harus lebihlah kepada Raja Guguk. Oke bere ya. Nah, jadi sama tamu beto itoku. Inilah keluarga besar Sitompul. Jadi kamu pun kemarin waktu belum jadi sama bere kami ini kau pun udah tahu mertuamu baru tompul. Jadi kau pun sudah harus siap menjadi baru tompul. Oke toh ya. Jadi kalau kalian berdomisili di Batam datanglah ke kumpulan Sitompul. Kalau di Batu Haji wilayah 2 lah. Oke?
Nah, jadi kami di sini membawa doa. Jadi kalau doa ini susah dibahasa Indonesia kan, ku bahasa Batakkan lah. Jadi hadoraduka mena tubuhan lak tubuh sikoru mahamu didolok ni berbatua tubuhan anak tubuhan boru mahamu dongamuna mai satu nasa hormatua. Matutu. Dipatik konujur mati to pinitabian tu dia pehamu mangalaka berenami do boru nami tu si mahamu dapotan parsawi. Sahat-sahat ni solu mena sahat matu botean sahat ma ulos nagajang ulos itorok rabut siya tonga-tonga ni punguan raja togas topul na humaliang batam pita nami mon say gajang ma barita gabe gajang ma barita horas begion nami siya kamu bere nami doho boru nami. Bolo holan tangan nasur dupen no kami raja nami dinalaho manopahamu nalaho majalak kamu raja nami tungiasma rohamuna di haroro nami coba sino boti raja nami Gabe amang buru. Alani iming baik damang ma naho bartusi hami parpahayo. Gabe Horas. Oh, lo ingot tamu. Dao. Molo ol lihat tujuh sahali dah abang. Ol hola nompe lihat to. Perbatasan anggo di utara sudah tahe pangisinara tung sudah naringkas marusara Lihat to di sahali. Iya. perbatasan anggo di toru ada setung tahe marbual-bual do anggo hasil perhajonada. Oh, luat bahai nauli saya Tuhan Allah haki taruh hatu buahku naing di homanian marujung moluki. Ya. Oh, luat bahai nauli saya Tuhan Allah haki taruh hatu buahku naing di homanian marujung moluki. Sudah. Ya, ulos sudah mulai bang. Ulos kamu dah. Sengko bahai tahe mulai sengkolan Ulos kamu dah. Ulos kamu. tumba bahai tahe mulai tumbada. Ya. Molo adong next si pasahaton ni kakak. Isoma langsung pasahat. Oh, tapi ada bro. Jalan kamu naik kota jalan. Oke, ayo masuk kita masuk. Kita dah mulai tali atau jalan. Ini random perbatasan anggo di utara sudah tahe pangisinara tung sudah naringkas marusada hutasi bulan-bulan dong perbatasan anggo di toru ada saya tung tahe marbual-bual dong anggo hasil ni parhamit jonada. Oh, luar bahai nauli saya Tuhan tong dola oro haki taruh hatu buahku naing di homanian marujung ngoluki. Oh, luar bahai nauli saya Tuhan tong dola oro haki taruh hatu buahku naing di homanian marujung ngoluki. Sengko bahai tahe mulai sengkolan tumba bahai tahe mulai tumbada. lagu Silayang Pandang Oke, selai padang. Silayang Pandang mundur
Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, inilah lagu selayang pandang. Dari mana datangnya lintang? Dari mana datangnya lintang? Darilah sawah turun ke kali, darilah sawah turun ke kali. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, inilah lagu selayang pandang. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, inilah lagu selayang pandang. Maju, maju, sok. Kalau Tuhan pergi berburu, Sok. carikan saya si Maju, kijang sok. orang. Kalaulah Tuhan asik merindu, hatiku pula semakin bimbang. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, Maju. inilah lagu selayang pandang. Maju sini. Horas Pahae, ulang siap. Agak akhir rasahan. Dan Tanjung Paras memarindingna, rendang merana, ras piring manggisku. Baginya pukul aku serembas, gagap kelaku, terbelas bandu, piring manggisku. Sempurna ugurku bandu, bandila beli, murahku pusuku. Erdalan aku biar nuliskan kata surat-suratku, piring manggisku. Oh Tuhan, kau tiau borumi, namo moki si birong galoti. Birong galot, oh birong galot, birong peho ito, alay manisto, manis peho ito, alay seksido, seksi peho ito, seksi konsumsi. Body. Ingat baris dua. Ayo udah pehena bu. Masih ada mereka baris dua. Sempurna